Koinei ngā mahi whakaihiihi o tētehi o ngā kapa waka ama nō tāwāhi kua tae mai ki te whakataetae ā-motu mō Aotearoa. Ko Emma Morgan tētehi o ngā kaihoe mō te karapu waka ama o Hekili nō te whenua moemoeā. Kua tae mai hoki te mātanga hoe waka o Tahiti a Hinatea Bernardino ki te whakatairanga i tana kaupapa, e whāngaihia i ōna pūkenga hoe waka hei painga mō te anamata o ngā mahi hoe waka. Ehake i te mea nō Aotearoa anake ngā kaihoe e pakanga ana ki te whakataetae ā-motu nei. He tokomaha ngā tīma nō ngā pito o te ao kua tae mai ki te pakanga mā runga i te wai. Ahakoa he whakataetae ā-motu tēnei mō Aotearoa, he mārama te kite i te tokomaha o ngā uri nō tāwāhi e taetae mai i mua o ngā whakataetae o te ao. Macy Kuki, māu kaha.